Ja nazywam się Paweł Stachniak, jestem z klasy 4A i będę mówić o alternatywie dla paneli fotowoltaicznych z wykorzystaniem silnika Stirlinga. Mam na imię Jakub Czech, chodzę do klasy 3A i będę mówił o produkcji filamentu z Nazywam się Mikołaj Kozi, jestem z klasy 3A i będę mówił o torze elektromagnetycznym oraz zastosowaniu i budowie. Mam na imię Mikołaj Romanowski i będę mówił o alternatywach dla tradycyjnych plastików, czyli o bioplastikach.